Дорооболоруҥ, оҕолор! Мин бүгүн хайдах уруһуйдуурга, луоллары игин хайдах уруһуйдуурга көрдөрүөм. Бастаан бу уруһуйдуур альбоммун этиэм. Бу альбом аата «Скетчпад» диэн. Бу кини специальнай халыҥ лиистэрдээх уруһуйдуурга аналлаах. Бу манна харандааһынан уруһуйдуохтааххын. Мин аҕам итиннэ харандааһынан эрэ уруһуйдуохтааххын диэбитэ. Бу манна разноцветнай харандаас араас өҥнөөх харандаастарынан кырааскалыахтааххын, акварелинэн игин кырааскалыа суохтааххын. Мин манна наһаа элбэхтик уруһуйдаабытым, бэйэм уруһуйдарбын. Бу бүгүн мин көрдөрүөм хайдах биир кукланы уруһуйдуурга. Бу маннык лол кукланы уруһуйдуурга көрдөрүөм. Бастаан бу маннык төгүрүк сирэйи уруһуйдуугут, аны маннык икки плюсик курдук линияны хайыыгыт, барыта көнөтүк буоллун курдук гына. Онно маннык кулгаахтары гынаҕыт тэҥ уонна хараҕын бу ортотунан төгүрүк харахтары гынаҕыт. Уонна бу полоскалары хотоҕут. Ол кэннэ наадата суох сорох линияларын үөһээ өттүтүн бу үөһээ өттүтүн хотоҕут ластигынан. Онно ол кэнниттэн баттаҕын чуолкатын иин гынарыгар бу полоска мэһэйдиир буолуоҕа, ол иһин үөһээ полоскатын хотон кээһэҕит. Уруһуй мин уруһуйдуурбун саҕалаабытым 4 сааспыттан. Мин 4 сааспыттан уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Онно онон дьарыктанабын. Мин уруһуйга хотя сылдьыбаппын, но мин уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Онно мин ийэм өссө дьарыктан үчүгэйдик уруһуйдуур буол игин диэбитэ. Мин баҕар улааттахпына художница буолуоҕум. Баһыыба болҕомтоҕутун иһин.